Arap kita besampi dulu. Au, ke baik kita besampi nyerahka jaku Tuhan tu. Haleluya. Allah Taala Apai kami di surga, aku besampi nyerahka jaku Nuan tu Tuhan dalam kuasa Nuan, ti ke jaku Nuan tu terus bekereja dalam ati enggau runding kami. Berekatka tiap-tiap iku kami dalam pengerindu enggau pengasih Nuan, laka jaku Nuan tu Tuhan terang didinga kami. Ku besampi mega enti bisi kuasa-kuasa sitan ti deka ngachau runding pending kami ari ti ningaka jaku Nuan, Tuhan kami besampi muru semua kuasa-kuasa sitan, kuasa-kuasa ti jai nya Tuhan. Ngambika jaku Nuan pagi tu nyadi ke tenggau lalau kami, lalu ngambika jaku Nuan tu Tuhan nyadi ke pelasar ba dalam ati kami sereta mega dalam pengidup semengat kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Jesus Tuhan kami, kami besampi. Amin. Pagi tu menyadi aku deka mai kitai meda nama utai ti nyadi ba dalam ulang adat. Ya, dalam jaku Iban nya tadi disebut kitai ulang adat tauka ulangan dalam bahasa Malaysia. Ulang adat bagi 6 ayat 1 ngagai ayat ti ke 25. Nyadi jaku tu panjai mimit tang lagi aku Nerang ke nya ngagai tiga bagi au. Nyadi tu jaku Tuhan tu ku macha dalam Bup Kudus Iban. Nya meh adat ti diasuh Tuhan Allah Taala kita ajar aku ngagai kita. Ya. Titihka semua adat nya di menua ti deka digagai lalu dialahka kita, ngambika kita enggau anak uchu kita nangika Tuhan Allah Taala kita sepemanjai umur kita, lalu ngasika semua adat enggau pesan Iya. Ti dipadahka aku ngagai kita, ngambika kita panjai umur. Nya alai pendingka semua adat enggau pesan nya, kita orang Israel. Aku nukar mimit. Nya alai pendingka semua adat enggau pesan nya, kita orang kampung Sual. Ha, nya iya. Betul agi. Lalu ngasi ngambika kita mujur, lalu pemayuh tubuh kita nambah-menambah di menua ti kaya sereta ami, munyi ti udah disemaya Tuhan Allah Taala aki ini kita ngagai kita. Dinga kita orang Israel. Ha. Dinga nya asal ke nyebut Israel nya kita meh nya ba sual tu. Tuhan Allah Taala kita endang siku aja, lalu kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis pengering kita. Kingatka pesan ti diberi aku ngagai kita sehari tu. Ajar pesan nya ngagai anak kita. Kita enda tau enda betanduka pesan nya lebuh kita di rumah enggau lebuh kita bejalai ke bukai, lebuh kita belelak enggau lebuh kita gawa. Tuliska sida lalu tanchangka ba lengan kita. Lekat ke sida ba kening, lekat ke sida ba kening kita kena kita ngingat ke sida. Tulis ke sida ba tiang kai tiang pintu rumah kita enggau ba pintu kuta kita. Ayat 10. Munyi tu udah disemaya Tuhan Allah Taala kita ngagai aki ini kita Abraham, Isak enggau Jakop, Iya deka meri ngagai kita menua ti bisi nengeri ti besai sereta kaya raja, ti ukai digaga kita. Rumah dia deka penuh laban utai ti manah ti ukai disimpan kita empu, lalu bisi telaga ti ukai ditumbak kita enggau kebun anggur enggau kebun kena eh, kebun kana ti ukai ditanam kita. Lebuh Tuhan mai kita ngagai menua nya, lalu semua utai ti deka diempa kita bisi magang. Anang enda ingatka Tuhan ti udah mai kita pansut ari menua Ejip, alai kita ke udah nyadi ulun. Kemesaika Tuhan Allah Taala kita, sembah Iya siku aja lalu gaga semaya kita atas nama Iya siku aja. Anang nyembah petara bukai, petara orang bansa bukai ke ngelingi kita. Enti kita nyembah petara bukai, Tuhan deka ringat ngagai kita baka api, lalu deka ngerusak semua kita, laban Tuhan ngerusak semua, laban Tuhan Allah Taala ti bisi enggau kita nya Allah Taala ti chemburu. Anang nguji Tuhan Allah Taala kita baka ke udah dikereja kita di Masah. Kita enda tau enda ngasika semua adat ti udah diberi Iya ngagai kita. Kereja semua utai ti ngena sereta manah ti diasuh Tuhan, nya baru semua utai ti dikereja kita deka mujur magang. Kita ulih ngerampas menua ti ami nya ti udah disemaya Tuhan ngagai aki ini kita. Lalu kita ulih muru munsuh kita munyi ti udah disemaya Iya. Jemah ila anak kita deka nanya, Nama kebuah Tuhan Allah Taala kitai ngasuh kitai ngasika semua adat nya? Lalu kita deka madahka ngagai sida, Kitai udah nyadi ulun raja menua Ejip, lalu tuhan udah mai kitai pansut ari menua nya ngena pemesai kuasa Iya. Lalu kami udah meda Iya ngereja kereja ajih sereta ngereja utai ti ngenakutka ngagai orang Ejip enggau ngagai raja sida, enggau ngagai semua bala pemesai raja. Iya udah mai kitai pansut ari menua Ejip, mai kitai kitu lalu meri menua tu ngagai kitai, munyi ti udah disemaya Iya ngagai aki ini kitai. Udah nya tuhan Allah Taala kitai lalu ngasuh kitai ngasika semua adat nya lalu nangika Iya. Enti kitai ngereja nya, Iya deka seruran ngemataka bansa kitai lalu ngasuh bansa kitai seruran kaya raja. Enti kitai tetap ati ngasika semua utai ti udah dipesanka Allah Taala ngagai kitai, Iya deka gaga ati ke kitai. Nyadi tu jaku Tuhan. Nyadi aku deka madah ngagai kitai, belasarka tauka pun penuduk leka jaku Tuhan tu bekenangka pesan Allah Taala ngagai orang Israel ti deka mindah ti deka mindah ari menua Ejip ngagai menua ti baru, ngagai menua ti udah disemayaka Allah Taala ngagai sida iya. Nyadi menua tu udah dipadah Allah Taala ngagai sida orang Israel, menua tu penuh enggau semua pemakai, menua tu penuh enggau madu, menua tu penuh enggau tusu. Nadai utai ti diketimpang, nadai utai ti kurang ba menua ti baru ti deka diberi Allah Taala ngagai orang Israel. Tang, munyi ku aku nya tadi, ari pelasar ari leka jaku Tuhan tu, nyadi rambai jaku dibai aku iya nya tadi eternal investment tauka kala kita ngagai uhh bisi enda kitai akaun saham, nemu ti akaun nama saham ka ASB. Okay. Nyadi nama kebuah kitai nyimpan duit ba saham? Ngambi kebuah kitai nyimpan duit ba saham ngambika dudi hari ila ku kitai duit nya deka beranak betelesak. Lalu lebuh iya beranak betelesak, nyadi kitai ari kitai ti nyimpan seribu, sema ku jaku kitai deka bulih berapa persen ya ari ari duit nya ila. Iya enda datai seribu tang iya deka majak agi nambah senambah ngambika kitai ulih ngasaika asil ari duit ke dilabur kitai nya. Betul? Pagi tu aku enda bejaku pasal saham au, tang bejaku pasal pasal pengarap kitai. Okey. Nyadi nya alai ari nya kitai dudi hari ila 10 taun, 15 taun semua nya duit nya tadi deka beranak. Nyadi nya meh tadi puku iya tetap dia lalu kitai semina deka ngasai nama nya tadi pelaburan kitai nya anak iya nya tadi. Nyadi ba dalam jaku Tuhan tu Allah Taala ngelanggur deka mai orang Israel tadi pansut ari menua ti penuh enggau enggau uhh ulun. Orang Israel diau ba menua Ejip sida iya nyadi ulun. Au. Nyadi Allah Taala enggai meda bansa Israel tu tadi nyadi ulun. Lalu Allah Taala deka mindahka sida iya ngagai menua ti baru, ngambika sida iya tau megai diri empu, ngambika sida iya tau uhh nama nya ngaduka diri empu, ngambika sida iya semina betuaika Tuhan aja. Nyadi nya alai nya kebuah Allah Taala bejaku ngagai Moses, siku orang ti deka mai sida iya pansut ari menua Ejip, Tu utai enda tau enda dikereja kita, Moses. Ya. Tu utai ti enda tau enda dikereja kita, ari ayat satu ngagai 25, nyadi aku udah mechah tu ngagai tiga bagi. Ya, ngambika kitai belajar nama utai ti deka di peda kitai baka ke sehari tu. Iya ti terubah tu dalam bahasa Malaysia, tang aku deka ngalih ngagai jaku Iban. Munyi ke aku nya tadi aku enda sempat ngalih ke tu ngagai jaku kitai Iban. Iya ti terubah taluk ngagai atur, taluk ngagai perintah Allah Taala ba dalam pengidup kitai. Enti kitai meda gerija kemaya hari tu, mayuh bendar bala gerija diatu menyadi nyau enda taluk ke perintah Allah Taala. Tang diatu laban arus pemodenan ku kitai, laban dunya tu nyau makin lama makin manah agi, Au, kitai mega orang Kristian enda mega tinggal jauh ari pemodenan dunya ke mansang kemaya hari. Nyadi nya alai enda tinggal mega orang Kristian diatu arap ke kemodenan. Ya, diatu dunya nyau ba ba tujuk jari aja sema ku orang. Dunya diatu nadai batas. Enti kitai kelia bemimpi deka ngagai menua London. Diatu ba jari aja menua Landan nya. Tekan aja kita lalu meda menua Landan. Nemu menua Landan? London, Landan, kitai Iban. Ke nya pia. Menua Landan din kitai meda oh ku ka meda menua Landan maya hari Krismas. Kitai lalu ngachit ba dalam YouTube, kitai tau meda ngachit ba dalam dini-dini media sosial ditu, kita ulih akses, kita ulih tama ngagai menua Landan. Enti kita deka agi ngasai ke diri empu meli TV ke besai agi. Dia kita lalu ngasai deka meda diri empu nyu asai ke diau dia aku madah ngagai bini aku. TV tua tu kelalu mit aku. Meli TV ke besai agi ngambi ke tua lebuh tua bejalai ngachit ba YouTube ngagai menua menua London. Tua nyu asai ke diau dia. Lebuh tua ngachit ngagai menua hari Krismas ba menua Korea. Kitai meda kachit ka aja oh asai ke diau dia kitai diatu. Nya meh dikumbai orang kemodenan. Ha? Nyadi utai tu tadi menyadi nyau ngambi nyau ngerampas gaya pendiau kitai, gaya ulah kitai. Kadang-kadang kitai nyau enda taluk agi ke ngagai perintah Tuhan. Sedar tidak sedar, ngeleda enggau enda ngeleda, enti kitai enda Nyedarka diri kitai enti kitai enda ngansak kitai empu talukka ngagai pengidup pengidup ba Tuhan, Perintah Allah Taala, nya utai ti ngasuh kitai deka limpang ari jalai Tuhan. Nyadi tuju pengidup kitai iya ke bendar inya tadi kitai enda tau enda talukka Perintah Allah Taala. Nyadi utai ti dikenangika Tuhan Allah Taala lebuh Iya ka mai bala Israel ngagai menua Ejip, enggaika sida iya ila. Nama nya? Lalek. Nemu leka jaku lalek? Aaa rindang. Aa nyau. Nya iya, rindang. Nyau enda, nyau rindang laban menua tu tadi penuh enggau pemakai, penuh enggau aaa semua utai ti chukup nadai utai ti kurang ba tanah tu. Tanah ami, tanah manah. Ngaika sida iya nyau lalek lalu enda talukka perintah Tuhan. Perintah Tuhan telah dimanipulasika. Nemu leka jaku dimanipulasika? Perintah Tuhan nyau dikalih ulih pengerindu ba dunya tu ti ngasuh kitai bedosa, menyadi. Nyadi munyi ka aku madah, kadang-kadang kitai tu utai ke pemodenan. Ya. Kemodenan diatu kadang-kadang nyau enda ngasuh kitai, nyau ngasuh kitai limpang ari jalai Tuhan ti bendar. Kelia kitai macha Bup Kudus, tang diatu enda macha Bup Kudus, kitai semina meda TikTok. Nemu TikTok? Bisi TikTok? Dia bisi TikTok deh. Aku bisi TikTok, enggai ku bula. Tapi aku enda meda utai, kadang-kadang aku meda nya benda yang sama, ah enggai aku. Ha? Kadang-kadang aku meda orang live, orang ke belagu-belagu dia. Ah, ngeleju enggai ga aku. Enggai. Tang bisi masa aku enggau Tuhan macha jaku Tuhan laban aku enggai awak aku, maya aku dirampas ulih TikTok, dirampas ulih Facebook, dirampas ulih diatu ah Meta AI. Diatu orang ngena AI. Aku ninga ai nama nya uhh nama tiru uhh ai pe pemintar tiru ku iya. Aku ninga ba dalam YFM pemintar tiru. Nya artificial intelligence pemintar tiru. Semakin kitai meri informasi semakin kitai betanya ngagai ai sebenarnya ai tu deka ngambi informasi ari kitai sebenarnya. Ya. Uji kita ngagai chat GPT. Tanya, Siapa Pastor Ambrose Liap? Tang senarai ke iya nama pengawa aku ba dia. Ari ni iya bulih semua utai nya? Ari Utusan Borneo, ari Borneo Post, ari Dayak Daily, ari Straits Times. Dia iya bulih informasi pasal Pastor Ambrose Liap. Ya. Sebenarnya kitai empu ti meri. Nyadi utai tu menyadi kadang-kadang ngenyung ngerampas, nyung ngelimpangka kitai ari jalai Tuhan. Nya ti ngadaka penyalah tauka dosa. Kitai tu menyadi diau ba dunya tu kitai meda gerija tu gelik-gelik ba menua tu, ba sual tu. Tang kitai meda ngeli utai ti ngelingi kitai. Empa pemayuh utai ti ngelingi kitai, enti kitai enda kering, enti kitai enda taluk ngagai Perintah Tuhan, nya meh utai ti deka ngasuh kitai limpang pemerindang ba dunya. Ya, pemerindang ba dunya. Nyadi pia mega jaku Tuhan, perintah Tuhan ukai semina nyadika perhiasan, ukai semina nyadika nama perhiasan dalam kitai Iban, perhiasan ba dinding. Tang jaku Tuhan enda tau enda dipansutka ari dalam pengidup kitai. Ari ni iya ulih dipansutka? Enti kitai enda taluk ngagai jaku Tuhan. Enti Tuhan madah ngagai kitai, Nuan enda tau enda rinduka Aku enggau pengambis ati, enggau pengambis semengat, enggau pengambis pengering kita. Ya, nya jaku Tuhan ngajar kitai. Enti utai tu enda diayanka kitai ba dalam pengidup kitai, utai tu nyadika semina langgur penemu aja. Utai tu semina nyadika intelektual aja. Nya alai mayuh orang Kristian menyadi enti ba gerija kitai meda. Mayuh orang Kristian ku iya, Kami tu ngelala Allah Taala. Ya. Kami ngelala Allah Taala. Kami ngelala Tuhan. Kami nemu sapa Tuhan Jesus. Tang mimit orang taluk ngagai leka jaku. Mimit orang taluk ngagai perintah Allah Taala. Ngelala Tuhan nemu, nyadi nya kebuah ari nya, beduduk ari nya, Kristian tu ukai orang ti taluk ngagai Jaku Allah Taala, tang Kristian tu semina orang ti aku ngelala Jesus laban aku Kristian, aku nemu sapa Jesus. Ya. Ti orang nanya, Are you Kristian? Ya, aku Kristian. Adakah nuan Kristian? Aku Kristian. Sapa Tuhan nuan? Jesus Kristus. Uji tanya, taluk ke enda nuan ngagai Perintah Tuhan? Nya iya, menyadi. Enti kitai meda ba dalam, aram kitai meda mimit enda lama ba dalam Matthew, Injil Matthew, bagi tujuh, Matthew bagi tujuh, ayat ti ke 21. Ayat 21. Matthew bagi tujuh ayat 21, dinga manah-manah, Ukai semua orang ke ngangauka Aku Tuhan, Tuhan, deka tama ngagai Perintah serega. Tang, semina orang ke ngereja peneka Apai Aku ti di serega. Ngena jaku siti agi, ukai semua orang ke ngangauka Aku Tuhan, Tuhan deka tama ngagai Perintah serega, tang semina orang ke taluk, laban leka jaku ngereja nya leka bepun ari leka jaku taluk. Lebuh iya taluk, iya ngereja. Ngereja peneka Apai Aku ti di serega. Lebuh hari nya ila mayuh orang deka nyebut Aku, Tuhan, Tuhan, kati kami nadai udah nusui pesan Allah Taala dalam nama Nuan, lalu muru antu dalam nama Nuan, lalu ngereja mayuh kereja ajih dalam nama Nuan? Udah nya Aku deka bejaku ngagai kita, Aku enda ngelala kita, rari ari Aku, kita ke ngereja penyai. Kita ke ngereja penyai. Iya ngereja nya nama tuju iya? Nyadi jaku Tuhan tu tadi menyadi, aku madah ngagai kitai, mayuh orang ngelala Tuhan tang mimit orang taluk ngagai jaku Tuhan. Nya pesan ti Allah Taala ngagai sida di Israel lebuh sida iya deka pulai ngagai tanah ti udah disemaya Allah Taala, enggaika sida iya semina ngagai menua nya semina deka ngiga nama nya meh kitai kepentingan diri empu. Nyadi kitai menyadi enti kitai enda taluk ngagai leka jaku Allah Taala, kitai enda meri investment ti meruan, kitai enda meri pelaburan ti kekal ngagai bala anak, bala uchu, bala ichit, bala wit kitai dudi hari ila. Aku ngingatka lebuh aku agi mit ka nurun sekula pemeri satu, pemeri dua, pemeri tiga, pemeri empat. Niang apai kami tu selalu nyadi iya dani pukul lima. Ya, indai kami lalu nyediaka breakfast tauka nyediaka ngirup pagi, panduk ke ai ai angat, adu ke ai Milo. Nyadi niang apai kami tu kelia udah kami mandi dini hari nya, iya lalu ngari kami. Ya, iya masuk ke baju sekula. Iya masuk ke tanchut sekula maya nya. Iya masuk ke setukin sekula. Nyadi lebuh iya masuk ke baju sekula, tanchut sekula enggau setukin kami nya lalu masuk ke kasut laban kami tu agi agi mit nentu nemu ku suba uhh primary tiga. Enda nemu nanchang tali kasut. Iya ngajar. Ku iya, Abang, ku iya, enggau aku abang eh. Abang, ku iya, ti dunya besai ila anang enggau orang minta ampun au ku iya. Anang enggau orang nginsap, anang enggau orang ngirup. Tang lebuh iya madah anang enggau orang nginsap, chuit-chuit insap ba mulut iya. Bekeni ke nya. Iya ngajar kitai tang mulut iya chuit-chuit. Insap ba mulut. Aku madah ngagai kitai menyadi, baka ni kitai deka ngajar anak kitai tang enti kitai empu ngereja utai ti enda diasuh kitai dikereja anak kitai. Kitai madah ngagai anak kitai tang kitai empu ngereja. Nyadi lebuh nyu besai agi aku iran nama kebuah niang apai kami tu ngajar kami anak nginsap anak tang iya empu nginsap. Ari ni bala anak kitai belajar? Anak kitai belajar ari kitai empu. Ari gaya apai indai kitai empu. Baka ni kitai empu ngajar anak kitai deka besembiang tang kitai empu nurun enda nurun ke gerija. Suah bendar menyadi lebuh maya ku nginjil ngagai menua kitai anak danjung ke sembiang iya empu pulai ke rumah. Mayuh bendar aku meda utai mensia nya. Nyadi baka ni anak kitai ka taluk enti enda bepun ari kitai empu. Nyadi nya alai gaya ubah gaya pengidup gaya pendiau kitai menyadi. Enti kitai nyebut you are Christian enti kitai nyebut kitai tu orang Kristian anang alang-alang tang ko jaku Tuhan ngagai kitai ayat empat eh ayat lima lalu kita enda tau enda rindu ka Tuhan Allah Taala kita enggau pengambis ati kita enggau pengabis semengat kita enggau pengabis pengering kita. Munyi ku jaku orang ke kemaya hari lebuh terubah iya labuh dalam pengerindu, labuh dalam pencintaan. Ap lautan api sanggup ku semerai. Nya pia? Bara api sanggup ku empa. Oh sanu. Biar tua mati ba nyawa baya, nuan mati pagi aku mati lemai. Ko sapa ka. Suah bendar kitai ninga tai kemansat tu. Lebuh nya meh lebuh nama? Lebuh pengerindu benung bebungai. Ya. Lebuh pengerindu ba tuchung. Ha. Tuchung ba tuchung pengerindu. Nadai utai ti enda ulih meh nya suba. Ya, nadai utai ti enda ulih. Aku ngingatka lebuh maya aku lebuh pengerindu enggau nya tuai tu suba, enggau bini aku. Ila kita enda nusi ke au. Makai ba sugar bun kami duai. Benung becinta nya. Peda ku makai manuk anti abis enda abis aku pun kenya ga malu. Nya. Lebuh pengerindu benung nya. Oh kebendar iya tadi nya agi lapar perut nya malu enggai kumbai re bam bam san laki tu ku nya tuai ku suba enti ku ngabis ka manuk sekeda eh manuk seketul ba sugar bar. Neh. Udah nya tadi pulai kami duai, aku pulai ke rumah ku empu. Manduk mi Maggi ujung iya. Ka nadai munyi ku jaku kami din Semanggang, ka nadai bapa apai. Laban nama? Laban agi malu. Ya, diatu uji berapa kerat manuk nadai meh. Tu ngi nuan ke, tu ngi aku ke, aku mayuh enda ngi nuan. Eeh aku, aku ngi aku laban aku besai agi, nuan mit agi, aku madah agi iya. Eeh iya. Jadi aku mayuh agi selalu beri iya. Ya iya binyet. Suba maya labuh pengerindu nadai nya abis. Linsung linsung makai nya, nya baka tekuyung ke enda ampit bundung. Nemu malu. Bisi orang malu dah. Diatu hmm nadai nyebut kita. Diatu malu. Diatu diatu nadai malu agi. Guyat aja. Ya. Jadi nya alai menyadi lebuh kitai arapka Tuhan, anang semina arap, anang semina nyebut ngelala Tuhan, tang diatu kitai enda tau enda taluk ngagai perintah Tuhan. Ngambika kitai ulih meri ngaga pelaburan ti tetap ti meruan ngagai bala anak kitai ngagai bala peturun kitai. Iya ti kedua, semak ngagai Allah Taala ti Apai. Iya ti terubah iya kitai meda reti nya tadi nuan enti kitai deka ngaga pelaburan ti meruan ngagai bala anak, bala uchu, bala ichit kitai, kitai enda tau nak nyemakka diri ngagai Allah Taala. Laban nama kebuah chara kitai nyemakka diri, kitai nangi tauka takut ngagai Allah Taala, ngambika pengarap kitai makin hari makin tegut agi. Au, lebuh maya pengarap kitai tegut, kitai enda lari ngagai petara ti bukai. Ya. Lebuh maya kitai ngetan kering dalam pengarap kitai, ketegal kitai nyemakka diri, makin kitai semak ngagai Tuhan, makin pengarap kitai kering agi. Lalu enti orang madah, Oh, din sanu, din mayuh din ba entara menua din. Mayuh bawang, mayuh beliau ke manah-manah. Nyadi ari bila hari lima tu tadi bisi siku indu, ku iya, uhh encik bos iya, iya madah iya becherita lah, iya nya tadi sakit kena utai orang. Ku madah dia enti diarapka Tuhan, ku aku, enti diarapka Jesus Kristus, ulih gerai penyakit dik, ku madah dia, tang dik semina enda tau enda bepengarap kering ngagai Tuhan. Bos iya ini barang enggak bisa, iya madah enggak bisa diobati dengan sembahyang. Ku madah nama kebuah dah? Kerana saya ni diobat oleh disantet, ku iya. Apu, ku aku. Jadi ya bagaimana? Saya per, harus pergi cari yang yang di apa? Pawang ke kuat agi kena nyantet eh, kena muai utai nya tadi. Enda, ku aku. Kalau itu adalah buatan manusia, ini doanya daripada Tuhan, buatan Tuhan. Tidak ada manusia yang dapat menandingi kekuatan daripada Tuhan. Nadai pengering mensia ulih ngelaban pengering Tuhan. Bukti, aku madah iya. Ulih dek ngetanka seput nuan? Ulih ke nuan madamka seput nuan? Aku madah Allah Taala ulih. Ulih ke enda nuan nagang diri empu nuan enseput? Aku madah iya, Allah Taala ulih nagang nuan enseput. Dalam sekelip mata. 2 minggu eh semak 3 minggu ke udah hari 1 3 minggu iya bisi apai tuai ari siku sama enggau kami main badminton tang iya kot sepiak. Udah iya main main rindang iya tadi ketawa lebuh main badminton ketawa. Udah iya main duduk iya makin lama makin lemi makin lama nyau lama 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 nyu ka tegali bisi indu siku meda iya madah bos boleh tolong ini uncle kenapa uncle ini nyau begau kami. Ngidup iya. Mua udah biru, kaki udah biru. Udah nya tadi kami lalu ngali ke iya lalu ngaga CPR. Bila kami ngaga CPR, nya baru iya ulih datai ambulans setengah jam ngalu CPR. Tiga iku kami ngereja nya. Orang nyu begau ba court dia. Enda nemu kitai, rindang nya tadi ketawa ke main nya tadi. Sapa ke ulih? Ulih kena mensia nampung seput diri? Nadai ulih. Nyau ngaga CPR nganti ambulan datai. Depam pam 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 sida ambulan taban terus ngagai sepital besai. Puji Tuhan, enti laun mimit da agi kami ngaga CPR lalu nyau mih. Mua nyudah biru lalu iya buah pinggang iya bisi kena. Nyadi ditu agi ba. Pulai ngagai sepital jantung ya apai tuai ari siku baru udah pinchin main badminton ketawa munyi ka aku madah enda nemu diri maya deka kumpul. Nyadi di di nama ku kitai nya AED elektrik ngena karan nya teka gusuk-gusuk pup nya karan nya kena ngidupka jantung ngepam jantung nya ngambika idup baru. Nyo bepupuk mulut nya baru iya ulih idup. Idup iya sampai diatu nyo ulih bisi mesej semua baka nya. Jadi nya alai menyadi kitai enda tau enda semak ngagai Allah Taala, makin kitai semak laban enti kitai semak agi ngagai Tuhan, kitai enda ngiga petara bukai. Laban kitai nemu Tuhan kitai Jesus Kristus Allah Taala kitai nampung seput kitai ulih madamka seput kitai, nyadi nama kebuah kitai jauh ari Tuhan. Enti nuan deka ngagai menua ti baru, enti kitai deka ngagai endur ti baru, kitai enda tau enda semak ngagai Tuhan. Ajar anak-anak kitai enggau semua penemu bekenangka pasal Tuhan. Ajar ari Sunday School. Ya. Ajar ari Sunday School, ajar sida kitai kaki ini apai indai enti ulih beli buku-buku ajar-ajaran orang-orang Kristian, tau asuh anak kitai meda. Belajar baka ni chara jaku Tuhan laban nya tadi investment. Jaku Tuhan madah ukai semina belajar ba dalam gerija, tang ba rumah kita tau tanchangka leka jaku Tuhan ba rumah kita. Ngambika sida iya meda nya gambar nya oh ulih menghafal ayat. Enda chukup enggau nya kita tau bebelika baju. Diatu mayuh baju orang Kristian dichelak ngena leka jaku Tuhan. Aku lantang bendar enti orang ngena jaku Tuhan ke pasar kin. Ya. Ke pasar kin sida iya ngena baju bisi tulisan leka jaku Tuhan. Nya chara kitai menyet ngambika kitai betandu. Ya, leka jaku anang ngajar sekali tang ajar tandu belama berulang-ulang ngajar anak kitai. Ngajar kitai empu ngambika kitai semak agi ngagai Allah Taala. Nyadi nama kebuah menyadi enti kitai enda semak ngagai Allah Taala tang semangat deka melayani Tuhan tang nadai penemu, nya meh reti nya tadi vibe spiritual toxicity. Suasana spiritual toxicity tu baka bejaku aja nemu tang ngereja nadai. Udah iya ke bejaku nya tadi nya ke selalu mechah-mechahka raban gerija. Ya, anang ngaga vibe spiritual toxicity. Laban nya nadai utai ti kena ba nya. Laban kelalu besemangat tanpa pengetahuan, nadai penemu. Enti kitai enda semak ngagai Tuhan, kitai enda nemu nama rencana Tuhan, kitai enda nemu nama rahsia Tuhan. Anang semina besemangat aja ba dalam gerija, tang enti nuan enda semak ngagai Tuhan, enti nuan nadai penemu pasal Tuhan, nya ti ngaga spiritual toxicity. Au, nya ti ngasuh gerija nya tadi bepechah belah, ngasuh gerija tu tadi nyau nadai pemanis agi, nyau semina pemasam aja dalam gerija. Datai gerija, tabi jari mua masam, tabi jari siku mua nyau masam, nya meh ngasuh iya toksik. Ya. Ujung-ujung gerija ti penuh enggau toksik deka bepechah, nyau enda tan agi. Kitai sehari tu ending ah bisi ngadu pemilih pasal AJK ke baru iya. Nyadi nya alai pala di sanu nya eii iya aja aja. Anang ke nya kitai. Sukung pangan diri. Gerija kitai ba Getsemani udah ngaga nama nya udah ngaga bepilih. Iya ke lama suba mayuh madah nyunggai agi ya nyadi tu iya ke baru. Semua nembiak baru rebak baru. Diatu. Nyadi aku empu nyadi pastor lalu aku empu nyadi elder enggau nyadi pengerusi gerija. Tang taja pia, aku bisi kami nadai ngena timbalan pengerusi satu pengerusi dua. Setiausaha satu setiausaha dua, bendahari satu bendahari dua. Nadai timbalan-timbalan laban semua bisi tanggungjawab. Aku madah aku enggai semina enti aku nadai begerija baru nuan megai pengawa. Nadai berfungsi. Aku madah baka tu, aku pastor, aku pengerusi, semua urusan pasal sembiang ba gerija tu di baruh aku. Nyadi nama reti pengerusi dua nya dah? Oh pengerusi dua baka tu. Pengerusi dua nuan mentadbir gerija. Administ pentadbiran ba gerija. Ku madah gia, enti bisi semua utai ke ari luar nyin, ku madah enti ari luar, ari perintah ka, ari nama ka, ku madah iya deka nuju nuan. Ya, iya deka nuju laban nuan pengerusi dua. Jadi nuan yang akan menggerakkan anggota gereja tentang pengurusan pentadbiran gereja. Nyadi aku bahagian spiritual, bahagian keagamaan, ku madah iya. Ti ari agama ari BEM Sarawak ngangau aku magang megai, ku madah iya. Oh manah nya pastor laban nemu tanggungjawab masing-masing. Nyadi nya alai menyadi bebagi tugas ngambika semua sama bisi bela bepenemu dalam ngereja pengawa ke Tuhan. Semangat nang semangat tang ti nadai penemu pasal Tuhan nya meh ti ngadaka toksik ba dalam gerija. So kitai anang baka nya. Enti ka nyadi ketuai, kitai enda tau enda semak ngagai Allah Taala. Laban ku madah ngagai kitai, ketuai ba gerija ukai bejaku pasal kuasa. Ketuai ba gerija bejaku pasal nuan ngereja pengawa ke Tuhan. Au. Nyadi semua utai dikereja nuan ukai dikena mandangka diri empu ngagai mensia, tang. Kitai enda tau enda meri mulia ngagai Tuhan. Nya ku sampi menyadi kitai adik. Ngambika gerija ke mit tu tau nyadi manchar ngagai kampung Sua, tau manchar ngagai ketua kampung, tau manchar ngagai pengulu, tau manchar ngagai Semunjan. Tau manchar ngagai Semarahan. Tampak rita ari sual. Oh BM sual, BM sual. Pastor Minah selalu nyebut BM sual. Ya, puji Tuhan lah aku. Laban kelia maya kami duai belain enda di enda ditemu kami duai nama sual tu. Oh bisi ka nama sual. Bisi maya kita agi pegai Pastor Tuket. Tuket suba ya. Bisi ka. Pastor Tuket nya madah eh Pastor Terang ka BM sual. Mana ada gereja BM sual ku aku ga. Temu ko temiang ya temiang apa nama nya penat pun aku enda nemu tang udah nya tadi nyau diatu pulai ngagai Semarahan nya kitai ngasuh iya mit agi lalu baru kitai meda ulih ngiga gereja ke mit-mit kawasan Penginjilan. Nemu aku ya dini BEM Sual. Nya iya, anak-anak nemu kitai utai tu menyadi. Nyadi kita diatu tampak ba dalam BEM daerah Semarahan. Ya, laban aku enggai ninggalka ke Benat, Temiang, Sual dalam semua pengawa tetap disebut tetap dikangau. Sapa agi ulih ngangkatka kitai ti enda kitai empu ngangkatka diri enggau chara nyemak diri empu ngagai Tuhan. Iya ke penudi bendar. Anang enda beamat-amat. Anang enda beamat-amat bepegai ba dalam Tuhan. Nama kebuah? Laban enti kitai beamat-amat bepegai ba Tuhan, kitai deka ngasaika kereja ajih ba dalam diri empu. Ya. Nadai Tuhan ti bukai ti meri kereja ajih penyelai ba dalam pengidup kitai. Mayuh agi kitai. Gawa ke Tuhan, mayuh agi kitai melayani Tuhan, lebih mayuh agi kitai bulih tenaga. Kering agi kitai menyadi. Kitai ke tuai enti kitai melayani Tuhan, kering agi, nadai utai tenda ulih. Tu utai ti nyelai ti diasaika aku empu. Makin aku ngasaika diri lah, makin melayani Tuhan, makin nama nya, makin betenaga agi. Ya. Laban nama kebuah satu pengerindu, kedua pengelantang, ketiga pengerai, keempat pengering ti diasaika kitai lebuh kitai ti melayani Tuhan. Laban nama kebuah pia? Aku enda ngelala nuan, nuan enda ngelala aku, tang lebuh pengerindu Tuhan bisi nyadi ba kitai, kitai deka asai diri menyadi. Aku madah ngagai kitai menyadi ba Niah din. Aku enda enda dikelala orang ba Niah, tang dua taun beturut-turut lebuh dikangauka orang dalam gempuru besai pelilih diri Tinjar, enti aku ke Niah diatu nadai orang enda Pastor Ambrose kitu ke rumah kitu kitu besampi makai ditu. Nya ku orang ngau aku ba Niah dia diatu. Nadai orang enda ngelala nuan ba Niah din Pastor. Nya Pastor Johan nya nemu amat nya diatu cherita orang ke ba Niah. Nadai orang enda ngelala nuan din Pastor ba Niah. Kelia nama sapa ke ngelala aku menyadi. Tang lebuh kitai melayani dalam peneka Tuhan, kitai lebih agi kering dalam Tuhan. Enti kita lemi-lemi tubuh, uji kita melayani Tuhan, kering. Aku ngasaika diri empu. Aku ngasaika nya pengerai ti datai ari Tuhan. Aku ngambika chunto. Aku tu siku orang ke main badminton. Ka aku main badminton. Pandai enda, nemu enda tang ulih ngelaban nembiak umur 20 lebih taun. Tiga game, nemu tiga game enam set. Siti game dua set. Set satu set dua. Nembiak kena. Nyau rangap rangap. Ku enda ga ngumbai empu enda lelak lelak tapi enda ga rangap rangap nyintak seput. Sida madah uncle berapa umur kamu? Kamu rasa? Kumbai orang agi 40 lebih ah. 44, 45, nampuk. Setengah abad udah diatu. Nya. Ku madah sida enda pechaya sida iya umur aku. Setengah abad udah. Tapi uncle kamu main macam orang orang muda. Aku madah satu rasa semak ngagai Tuhan. Enggai sambil nya meh aku nginjil sida iya. Sambil sida berandau nya lalu mai jaku Tuhan. Ya. Nya nya nama kitai nya mukjizat ba dalam pengidup kitai empu orang ti melayani Tuhan. Ke, ke ketiga seruran gaga. Ya, seruran gaga. Lebuh kitai melayani Tuhan, nyadi kitai betemu enggau orang ba serata dunya nadai bisi pengaga. Ya. Lalu pia mega enti kitai nadai pengaga, enti kitai nadai nadai pengelantang melayani Tuhan, tusah kitai menyadi. Tumu kitai ninggalka menua tu. Ngagai menua sepiak enti kitai bangat tenang nadai enti kitai nadai pengaga. Laban pengaga tu tadi munyi ko lagu kitai adalah obat. Ya. Adalah obat. Ati ti gaga nya meh ubat. Ubat ti pemadu murah, ubat ti pemadu manah seruran lantang ati. Seruran gaga. Ya, ngambika kitai enda tumu ninggalka uchu bala anak kitai ba dunya. Arapka Tuhan dalam pengerindu enggau pengasih Tuhan. Bepegai ba amat-amat dalam perintah Tuhan. Nyadi teologi listodozologi arap ngagai belajar mayuh agi kitai belajar pasal Tuhan nya deka mai ngagai pengelantang, dosologi mai pengelantang ba dalam pengidup kitai. Ya. Saya ko ko Pastor Mina bejaku. Saya gemalam iya ngeso ngagai aku. Haa nama nya haa post mortem lawatan ngagai BEM Sual. Bisi ari Sual kitai ari nya wakil? Bisi wakil ngagai Sual ngagai lawatan BEM ke Sekai? Bisi ya? Iya madah ngagai aku, kamu tengok ini. Mata ga aku mudah ka kulap-kulap ka tinduk, ka daya. Langsung iya bacha aku. Secara keseluruhan memuaskan. Secara keseluruhan lawatan nya mempereratkan lagi. Asuh ngaga agi ti ulih setaun tiga kali alah nya. Aku aku anang baka nya ga kita aku madah ngagai ya kitai yang penting ku madah kitai ngadu utai tu manah. Orang gaga, orang lantang, orang rinduka nu kitai, orang ti nama nya ngaduka semua pengawa nya udah nya udah chukup. Asa orang semak ngagai Tuhan, asa orang gaga, lantang ati ngagai pengawa ti digaga kitai, ti digaga kitai nya udah chukup manah. Au, anang temegahka diri empu, ku madah. Tidaklah saya. Tapi ini hasil usaha sama semua barisan exco. High tea. High tea ba laju hari gerija kami hari tu. Nya ku madah dia makai-makai ga anak-anak berandau enggau orang ngambi ke orang semua gaga. Iyalah ujung-ujung nama tinggal bisi barang iya tinggal present nya kelalu. Kenapa tinggal? Mereka bawa saya begambar, ku iya. Orang mai, nya meh nadai ngawa ga tinggal asal orang ka begambar enggau kitai. Ama orang ka begambar enggau kitai, reti nya kitai manah. Enda pia ya. Ha. Ba sana begambar kitai sana, orang gaga ke kitai meh nya laban ari pengawa kitai ti ngeruan. Pengawa kitai ba amat-amat ngereja. Anang chadi, anang semadi-semadi ngereja pengawa. Ya. Tang enggau ati ti beamat-amat ngereja pengawa ke Tuhan. Nya baru kitai deka ngasai kereja ajih ba dalam tubuh diri empu. Nya dalam pengidup kitai. Jadi nya jaku Tuhan ke bai aku ngagai kitai. Nyadi eternal investment, pelaburan yang ti meruan. Investment pelaburan eternal tu belama-lama iya, pelaburan ti. Belama-lama iya ngagai kitai neh. Meruan lah pelaburan ti amai ti lama. Satu, taluk ngagai perintah Tuhan. Kedua, semak ngagai Allah Taala ti Apai. Ti ketiga, beamat-amat bepegai. Nya meh ari nya tadi kitai deka nemu pengasih Tuhan bisi ba dalam pengidup kitai. Arap kitai besampi. Haleluya. Terima kasih Tuhan ke jaku nuan tu, ngambika jaku tu Tuhan terus meruan ba dalam pengidup kami. Kami meri puji basa ngagai nuan ketegal pemanah nuan Tuhan ti chukup besai udah meri jaku nuan ngambika ulih didinga, ngambika ulih diasai, ngambika ulih dikingat ba dalam pengidup kami. Tuhan tu meh pelaburan kami ba gerija tu. Tuhan ngambika kami rinduka Nuan enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis enggau pengering kami Tuhan. Ngambika semua nya Allah Taala nyadika mulia mesaika nama Nuan. Berkatka semua kami ke ditu Tuhan ari kami ti apai indai ngagai anak kami, ngagai bala uchu, ngagai bala ichit wit kami, ngagai ungguh kami Tuhan. Ngambika kami meda Tuhan pemanah Nuan. Ti nyadi, kereja ajih Nuan ti nyadi ba dalam tubuh kami. Terima kasih Tuhan, kami meri puji mulia ke nama Nuan, kami nyerah semua utai tu dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Allah Taala kami, kami dah besampi mega semua utai tu. Amen.